Jadi maulate dituata maulate manang diak kapungwata iman apalupaluk damang nami nasa umat buah. Di raja itu lang namin silito nga doon ula-ula papan raja nito nga sauka estem dos roha. Di apalaman ako doon di pernakok ni mata ni Arion. Nunga mo po na sila di patupa pangulan ni Julia at cara mo po'y. Raja nami di somahamu na pasahatong sapot doon ape buwa tuwilang namin na magkabaluhon nyon bere mo noon. Raja nami alani asawag ka munang ditangyang muna nyon at kapahok muna at kanamit-met sibus-sibus mangulang. Asa ang giat at to di parborak ni damang namin nasa umatwod magkirap sa na daw magduro sa na doon at kapatolya ni ope upasak kami ma buha mo raja sinitonga. Baby majalah horas abang guru pertiknya don mulai sama Tuhan itu orang sudah sabut. Like pe pasal kami na urus tertuli tu like good upung gracia dulu itu. Satulah umur mahon sedito karena gunji. Ya mau mereka dari na gunji di ulung bulat itu. Jadi kita sabutan mana putih na uli mana putih. Lai tu pemparamu selalu kata. Kubere nami sini udah kai kujukon maksudnya cok apa. Angka tahun punami, sebenarnya siapa pun pernah hilang bunuh nani selalu. Kenapa tidak lalu bawa pada tidak lenggan, bukan pada demokrasi dulu. Dihapus selalu dan beban. Sebenarnya mau pasal tadi mah, usaha urus parpoli di lain aja demokrasi dulu. Musik. Ope upasaktan ma udah papahan asa pasakta mo ape gua tulay ng namin na makabaluhon doon elang mo Jadi tidak ada yang dia papahan. Pada kami tentu papahan. Nah berarti tulang jadi gabe majalah horas perjuru ma tadok mo natin tuduh hatta perdeka basa diduga basana asilirohana dihita sa luna marhagi pasok kita di Manuguton di Panakok ni Matani Arion kami madok mola di gudang kubirin kami do sadani rohamuna asa balitang mapagabi tumandak mo sa taruan ari mudo gabi akas do idahani marsi barulo jadi ope diho ito pasaton nabi manon ulus ape duay ngape wetutu duay di parsorma duam ni lain amyon didok Tuhan itu di pasu-pasu naik tung nasoja disirang Yesus sinirang ni amatian nunga di jalo obe noaing itu mulai ate tadok tutuan tai jala kami pihak kau ulang ditangnya kau kami do asa anggiat gabi itu tutu nunga dapok be nunga gabi be ibu to nami sangat tuna sorong matua anggiat mah bila Tuhan terbe angka pasu-pasu na itu nami di pasu-pasu itu kejam umurmu margogo law patuloy-tuloy ang nakabuparang muna ito mulai hati mah ditambah itu amma kapaso-paso itu matong ani keluarga atakon hatatapan jadi dihu itu tamado hibaman kok mau dari hibaman karena masyua di bata dia di dahulu di bulan dari kapan di Panakok di matanya hari di nomor tujuh kita iman nomor bucu nang manjalo ulau sarma tua lain nami Portugal duli dan polanya itu cuma tangis so Allah itu bahasa maruhat tanggih madi ete mata nyon layak kor pasahatan nani ma'anong buho ulos sapi tua asa sa pima nga panggabia sa pima halamaraw ng hasangapon ng suksawani maranak marpuro ho ito nung marpuro po siya nanak marpuro po si Boro asa si Toro nung kada si Toro nung nakating na si Toro pinaparma hula-hulagan ng mangihok marang iboto na nanula ulos sa betua tuho ito markalamita amang parmusik nami inakasa ko sa hatay ulos sa betua makabetuin mo nami ulos sa betua asa betama musik na nakapagpapisi sama juga sama bersuatu oleh mah di raja udah
ula papahan. Jadi open wae kosatay na tu raja no kasautan nami dos roha. Jadi mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema di kita seluruhnya. Tunga takas subere kami sia dongo sahuta, semdu suroha, nunga mopo, ima opu rahasia tulion, tuinganan, ima na sopinu kami tangan na somat gejila dohot somat itu, sai makorasi batu amat dari batari tonga-tongan keluarga songon nani dok ni pasan itu siang hirung bulan menit yang sopo lunga gabi ima lailani opu diri sia dulio seuga duna akan oposo Matudo. sahat menda dulu sahat maturokean lunga sahat ulaut tadi saluhut mahita oras siala gabian rasoni majo panauri sian hami raja di donga sabuta SM dosoka ini pinasat mati Las papo kamar dan nami batus ni roha mau. Oke, bisa tulang seritonga, coba hula-hula papahan. Para sido lima pasahaton hata atau ulan tu lenta. mau lihat mah dia muna di keluarga Selitonga ini apa kebetulan nih kebetulan nih tuh bapak nadong di rumah sementara Juri gabe majalah Horas mulai tema di Tuhanta operi anuna keluarga besar Nababan nunga dudu upasangat tami haka hata pasugabe tu keluarga saluhutna sian tulang Silitonga nunga di pasahat pe kulit sabut agi madudu saya mana budi akan nauli mana budi akan nadinggam ma tusudi akan poparanna semua di mana kensa kula-kula papahan nunga takas di pasahan ulus ape dua ape ma tutu tuai tu iboto nami perlu mau membantu sudi aka poparanna dia ka hata pasugabe pasu horas na pasahan tami dono nami masuk kata di dua asa harbangam ma dalam tuhuta balatu dalam tujabu dia ka hata pasugabe na pasahan tami apu amu mahot martonga di jabu sido putih kami pasahan tami partiket promo. Jadi mau lihat mak di raja no kasautan nami sa mga tumay tadi. Loksoni ng guru sa dama kami karajan nami tulang gitu nun diri taonga do papahan. Sa dama kami bolot. Gabi. Jadi mau lihat mak di Tuhanta mau lihat mak nang dihita punguan na saur badua. Dirajai tulang kami Silitonga nungay pasat kamu nak kaning ima unos sabun. Raja nami raja Silitonga na dulu be ujui di halaputi hamuna do mabuan paropa do ay neuti suasone nang namarudungolu nyon bere mo di halaputi hamu mo liate ma di pasat kami tulang do kamu akan tulang na bulu nunga di pasat kamu sabuti kamu mayatong marhiti tangiamu asa sabut akan dauli sabut na dinggat tudulan nyariong suatu lain nang di rajai hula-hula nami papahan di pasat kamu ape dua asa ape aka dua tudulan nyariong mangido hami akaraja nami nang diulot sa darion do di na pasahat pembanuaton damang namiong tuingan apa sa pagkinani si tabo-tabo si borong-borong kapan uli utara marhiti kang yang munay raja nami asa porok dalam si dalanon nami nang dia kapinok parmon akabere maka pahukumon buan ditang yang mu tulang do natulang na basa asang dia akan ame meti sipur-sipur magudang jumpang akan ane jalahan tapo akan ane duluan raja nami nunga di pasal kamu akahata daudi di akahata nadingga tuhami ima raja ni pamurumu marganaban buat kamu nang ditang yang muna asaina namion ataupun tarapun diakasi taunoni asa di pergugui tuan nasida
diramoti diring-iring ditugu-tugu tutulannya riyon asa di parlauni damang nami na tahawlongon raja nami makirap sendadau majus nanjon angka persodiani raja nami ditulak sini tonga hula-hula papanang di raja ni tonga sauda do sudehi ta akan apa siolongan asa dohon nami ma tutur inda duh tio-tio inda lote akka hata nauli hata naringkan na pinasa munay asa unang mamuga unang mose asa tungtakas jujung di sima jujung ngami ape di abaranami akka hata paso na pinasa munay raja nami asa horbo siti kota duk masih sabang walu perbutuha mengadili permata mengalu-alu dia darah detong menggagat di bara mengalu-alu hata pasu gabi tapi nasa munai wapuhami watong hot marto manija asa sahak masodu sahak tiga ras di bangkol enak toho di rotong ibulan nunga sahak acara mopo acara napasaton ulo sabudo ape tua sahak mai tatong liring mangolu horas gabi jana di pasu-pasu tua soal lima naboy pangapun upasak kami sempurna ni hasu udang marganaban upasak kami mak kaum matang yang berdus ni roh raja nami